Hello, hello, mi gente. Amigos, ¿Cómo amigas, vamos? hola, ¿todo bien? Video. Oye, hace rato no decía eso. Video. Tenemos un video. Creo que este que vamos a hacer ahorita es de los recomendados viejos del canal. Pues sí. ¿Cierto? Sí. De esas recomendaciones que nos han dicho. Que lo recomendaron hace mucho y no lo volvieron a pedir. Y no lo olvidaron. Como que se les olvidó. Exacto, como oiga, traigan este video. Y nosotros sí, pero después se nos olvidó. Pero como nosotros los tenemos a todos siempre presente y Jimmy sigue guardando sus hojitas. Y yo guardo mis hojitas y tomo atenta nota en los envíos de a este, por favor, a este. Entonces me acordé y dije. Les digo, uy, este video está buenísimo, así que vamos a arrancar ya con un video, pero primero no se les olvide, chicos, de que este sábado vamos a tener un en vivo de risas bien bacano. Sí. Para que ustedes se acuerden, yo creo que 8 de la noche hora México, ¿verdad? Sí, me parece. 8 de la noche, chicos, porque es que nosotros a las 8 de ustedes es a las 9 aquí de Colombia. Entonces Vamos a comenzar con que la hagamos el tren Chepe. Hágame el favor del canal de Alberto de Soy Tapatío. Aquí les dejamos el canal, ahí les va a aparecer. Y canal oficial para que vayan y miren a Soy Tapatío. Entonces vamos a accionar de una a este video del tren Chepe. ¿Te parece? Go. ¿De una? Go. Go. Listo. Tren Chepe. El Chepe es el tren turístico que recorre las barrancas del Cobre y otros sitios, entre los estados de Chihuahua y Sinaloa. En su trayecto podremos admirar espectaculares paisajes, atravesar bosques, ríos, montañas y profundos cañones. Para sortear esta geografía, el tren circula sobre 37 puentes a lo largo de su trayecto. También atraviesa el corazón de la Sierra Tarahumara, penetrando en 86 túneles durante el viaje. En las distintas estaciones de este tren turístico se accede a varias actividades de aventura y ecoturismo, así como también conocer la cultura y la gastronomía de la región. O sea, el tren para en esos sitios específicos. Sí, está bacanísimo. Pero mira cómo es por dentro ese tren, o sea... Es de lujo. Re premium, eso te iba a decir. El tren Chepini. Soy Tapatío. La verdad, el tren Chepe, lo que vi me pareció brutal. Es que van como dioses ahí, la gente sentada. De calidad. El recorrido lo podrás hacer en el tren nacional desde la ciudad de Chihuahua hacia Los Mochis, Sinaloa, o en el Chepe Express de lujo que sale desde la ciudad sinaloense hacia el pueblo mágico de Krill en la Sierra Tarahumara. Acompáñame a conocerlo. Mira esa cascada. Esos paisajes. Nice. Chihuahua. La verdad que Chihuahua se ve muy bonito. Sí, lo que hemos podido reaccionar de Chihuahua nos encanta. Chihuahuenses, esto se llama la gente Chihuahuenses. Ay, mira el suelo escuincle. ¿No es un Chihuahua? ¿Ah, es un Chihuahua? Sí. Ese era el Chihuahua. Olvídalo, amigo. No, como tratas es un así Chihuahua. al Chihuahuenses, ¿cómo se llama? No. Mira el Cuauhtémoc. Ay, Cuauhtémoc. ¿Cuauhtémoc? Sí, Cuauhtémoc. Cuauhtémoc. Chihuahua. Oye, miren, hacen cultivos de manzanas. Coca-Cola. Por supuesto. Campos menonitas. El carril del tren. La Junta. Qué bonito. Está bonito. O sea, en teoría es por donde pasa, ¿cierto? Sí. O sea, están mostrando los lugares por donde pasa el tren. Mira. El tren pasa. De verdad que pegarse ese paseo debe ser muy bacano. Imagino que debe estar hasta seguro, ¿no? Yo no sé si me lo aguante, ¿sabes? ¿Por qué? ¿Porque estás encerrada? Sí. No, me parece una locura. A mí sí me gustaría hacerlo. No, yo no estoy diciendo que no me gustaría, pero no sé si me lo aguantara. ¿No viste que, de hecho, Alberto dijo que pasaban por cuántos túneles? Sí. Y los túneles son largos. No, yo me muero. ¿Viola? Sí, creo que sí. San Juanito. Mira esa vegetación, qué bonito. ¡Ay, qué lindo!
Bueno, y es un tren solo de pasajeros, ¿verdad? No es tren de carga. Sí, creo que no. Okay. Creo que es solo turismo, Krill. Mira ese pueblo, Krill. Chiura. ¿Qué era? Chiura. Creo que es Chiura, no sé. Valle de los Hongos, mira. Pero los paisajes Valle por donde de los pasa, monjes. Déjenme decirles qué cosa tan impresionante. Cusarare. Cusarare. Lago de Ararico. Mira, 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 esa cascada está mega impresionada. Cascada Basasiachi. Uf. Uy, esa cascada. Divisadero. Wow. Corran que pero según entendí hay dos trenes, ¿no? Uno que va de Chihuahua a una parte y otro que va de la otra ciudad a otro cierto lado, que sí, ¿no? yo también lo entendí así. O es el mismo. Dos. Yo entendí que son dos también. El Chepe, pero uno va por un lado y el otro va por otro lado. Entendí eso, ¿no? Pues amor, entendimos igual. Mira, mira ese cañón. Ese es el cañón que hay cerca a Chihuahua, ¿no? Wow. Barrancas del Cobre. Uf. Tirolesa. No apto para cardíacos, velo. Oh. A eso sí me gustaría subírmele, ¿sabes? ¿Sí? Sentirse uno, ¡ah! ¡Me va a morir! Uy. Hay que bajar así. No apto para cardíacos, como dije. Uy. Posada Barrancas. Posada Barrancas. Entonces, que como el hotel de ahí, imagino. Ah, aparte de lo que dijo, ¿no? Hace paradas en algunos lugares, ¿no? A lo mejor parará ahí para que la gente mire, se quede ahí. Tome fotos o algo. Y al otro día arrancará, podría ser, ¿no? Chepe Express. Mira, típica cabañita de parada de tren. Culteco. Ay, qué lindo. Qué lindo horizonte. Uf. Mirador Cerro del Gallego. Ese mirador está impresionante. Así, sentirse así, casi que en el aire. Sí. Cero Cahui. Bauchivo, Urique. Los pueblitos sí son muy bonitos, todos súper pequeñitos, súper... Todos coloridos. Sí. Mira, ahí ya entren. Súper verdes, impresionantes. Esos paisajes están muy espectaculares. De verdad que ver eso, debe ser muy espectacular. Y ver eso a toda mecha, ¿no? Porque igual pasan y ya. Mira, te morís. Mira ese pueblo ahí. ¿Cuánto durará el viaje, mi amor? No tengo ni idea. Pero debe ser de, no sé si durará días, la verdad no tengo ni idea. Pues de pronto para que dure días, además, como para en varios lugares. No es que va tan rápido, mi amor, si te das cuenta, no es que vaya... Sí, no es que va... No va a tren bala. No es un tren bala, sí. Exacto. Un tren paseable, mira. Pues queda una imagen de un tren bala. Sí. Pasa y el man está parado cerca y casi lo bota el viento. ¿En serio? El fuerte. Y la bandera mexicana. Viva México. Me gusta. No sé qué era eso, pero esa construcción pero bonita. El fuerte. La Calera. Bueno, no soy tan ciega, alcanzo a ver. Venadario. Los Mochis. Los Mochis. Mira esa virgen. De la Virgen de Guadalupe. Preciosa. Mira el Chepe. Miniatura, Chepe Express.
Qué bonito es el del chepe, del chepe, pero me parece algo... Topolorampo. Topolabampo. Topolobampo. Topolobampo. Las instalaciones del Chepe Express. Horarios. Mira, están todos los... O a lo mejor si sale ahí va derecho. Como que eso no. Si tú no vas de turismo, si no vas de quieres es transportarte, aunque mira, como no va ahí, amor. Si eres un admirador de la naturaleza, viajar en el Chepe se convierte en una experiencia interesante y única. Disfrutar de los múltiples paisajes que en cuestión de minutos pueden cambiar de verde a rocoso sin perder el encanto, o en función de la época del año, admirar frondosos bosques y espectaculares nevadas. Si te gustó el video, dale like y compártelo. Suscríbete si aún no lo has hecho y activa las notificaciones. Déjame un comentario si harías este recorrido y qué lugares te gustaría conocer. Pues Nos el vemos. Chepe está realmente impresionante. Y Tapatío, como siempre, rompiéndola con los videos. Tapatío, como siempre, nos sorprende. Es espectacular los videos que él hace. Realmente estoy de los videos que más me han gustado. O sea, aquí hay uno parece que no tiene nada que ver con eso. Aquí hay uno que... Lo que pasa es que aquí todos los trenes en Colombia, el tren aquí en Colombia no existe. Aquí no funcionan. No existe, los dejaron Están acabar. Las carrileras, pero viejas, cuenta la leyenda acabadas. que por ahí pasa. Por ahí pasaron trenes. Por ahí hay uno que es cerca de Bogotá. Carga, que es de carga. No, incluso hay uno, digamos, de turismo en fin de semana que va de Bogotá como a pueblitos cercanos. Pero eso no tiene nada que ver con eso. Yo la verdad es que no los he visto. O sea, pero realmente el tren en Colombia no existe. Aquí un tren es, o sea, wow, es algo como dinosaurio. Existieron allá en sus épocas. Chicos, y de verdad les sonará muy chistoso. Es verdad, aquí trenes no hay. Cuando nosotros los vemos pasar, pasemos como si estuviéramos viendo algo. ¡Un tren! ¿Dónde está el tren? ¿En serio? Se los juro. Aquí así es algo, como, ¿un tren? ¿Dónde? ¿Hay un tren? Me hiciste acordar una vez que lo vimos, íbamos pasando en el carro, íbamos con las niñas y... ¡Niñas, miren, un tren! Esto es lo que solía ser un tren. Casi de verdad, literal, nos jodiendo, fácil. Como si hubiésemos visto un dinosaurio, sí. Es que en el nombre de Colombia hablamos desde México, que belleza de país. Ay, bueno, Colombia México también es hermoso. Es tan hermoso que a uno se le hace raro ver trenes, chicos, por eso es maravilloso. Colombia es muy bonito, pero como infraestructura estamos en la miércoles. Bueno, amigos, gracias por vernos. Se les quiero un montón. Pero pregunta, ¿tú sí Yo, claro, me montaría y pasearía y... Nada más mira uno cómo va, o sea, qué mejor servicio que uno ir montado en ese tren. Mucho, ni en mejor avión en primera clase tú estás sentado así como viendo paisajes, mientras que tú en un avión va toda miércoles viendo nubes. Gracias, amor, por seguirme subiendo el dolor de que me subí a un avión. Me encantó. Gracias, amor. Me encantó. Amigos, muchas gracias, se les quiere un gran chicos, montón. Un besito. Besitos por allá. Gracias, soy Tapatío por dejarnos ver este video. Estamos hablando para un próximo video y no se les olvide que este sábado a las 8 de la noche tenemos en vivo. Exactamente. ¿Listo? Se les quiere un montón. Chao. Oiga, videos recomendados. ¿De qué estamos hablando? De ese tema vamos a dejarles aquí a Chihuahua, porque vimos a Chihuahua, y podemos dejarles aquí otro tema como de las mariposas monarcas, ¿te parece? Que es espectacular, amigos. Bueno, se les quiere un montón. Chao, chao. Chao.